Hayırlı aqşamlar, efirde Netice programması, studiyada sizlerni men, Şevket Amatullayev, selâmlayım. Qırımnıñ çeşit köşelerinde saat on altıda insanlar patlav sesleri eşitildi dep haber tarqata. İnternette ise sakinler kökte beyaz iz qalğanınen bağlı videolarnı derc ete. Amma o nenen bağlı olğanı kimse añlatıp olamay. Observatoriyada bu, kâinatta patlav olğanını red eteler. Bazı insanlar, qırıcı uçaq keçti deyler, digerleri ise raketa uçurıldı dey. Только что над Каменкой как долбануло, и вот остался след. Это, наверное, так же самое, как и в прошлый раз. Не баллон, не подстанция, а вот походу вот так вот как-то. Дети, дети в шоке. Взрыв был очень сильный, страшный, потому что дребезжал весь практически дом девятиэтажный, сработали сигнализации на машинах. Но ощущение было, знаете, страшноватое такое. Напоминал взрыв, ну, как в фильмах военных, взрыв какой-то, как бомбы. Sabadan Qırımda kene de tintüvler olıp keçti. İşğalciler daa eki qırımtatar qorantasınıñ evine surıp kirdi. Bu sefer Ukraina şarqında cenkleşken qırımlı askerleriniñ soy-soplarına kelgenler. Bu evde Asene Misiratova otura. O, ATO alanında Tatar tahallüsi ile cenkleşken Marlen Misiratovnıñ eski ömür arqadaşı ola. İşğalciler saba saat yedige yaqın tintüv keçirmege keldi. Evge aqrabalarından iç kimse kirsetilmedi. Двоюродная сестра в семь часов утра мне позвонила и сообщила о том, что у них проводится обыск. Я пришел сюда на Хари Мирзаде 33. И здесь уже стояла одна газель возле дома, другие уже стоят, другая газель одна стоит во дворе. Меня не впускают, говорят, что проводятся следственные работы. Пока мы стояли, наблюдали, что на первом этаже прошел обыск, на втором люди залезли на чердак, там тоже проверили. Вот, и пока ждем, пока никакой информации. Tintüv tahminen eki saat devam etti. Uquq qoruyıcılar bir şey almadı, dep ayta ev saibi Asene Misiratova. Попросили убрать детей в зал. Вот. Нас отвели в кухню. Вот. Сказали предоставить все документы, телефон, компьютер. Вот. Они это все изучали, смотрели. Потом составили какой-то протокол и начали проводить обыск, начиная с кухни. И сказали, что по поводу взрыва, как это, электростанции, Газо, газопровода, да, в в Алуште и Алуште. в Алупке. И допрос какой-то проводили с Да. вами? Что Ну, по спрашивали? поводу бывшего мужа и его брата. Uquq qoruyıcılar ATO askeriniñ anası oturğan evge de keldi. Qırım aq qorçalayıcılarınıñ bildirgenine köre, tintüvden soñ qadınnı Aqmescitteki Taqiqat komitetine sorğuğa alıp kettiler. Якобы у людей сыновья либо родственники состоят в партии «Правый сектор» и служат в АТО на территории Украины. Это все, что пока известно на данный момент. Liana Aliyeva, Zaman, ATR. Umumiy şikâyet, bir kişilik narazılıqlarnıñ iştirakçileri Qırımnıñ Yuqarı Rus mahkemesine şikâyet arizalarını berdi. İnsanlar para cezalarınen razı degil. İşğalci mahkemeleri 75 qırımtatarına on biñden on beş biñ rublege qadar para cezalarını berdi. Oktâbrniñ on dörtünde bir kişilik narazılıqlarğa çıqqan miting keçirüvleriniñ qaidelerini bozğanında qabaatladılar. Rustem Emiruseinovge belgilengen on biñ ruble para cezası bu sene bir kişilik narazılıq işi boyunca belgilengen soñki para cezasıdır. Aqmescitli işğalciler areketine qarşı narazılıq keçirgeni içün para cezasını alğan yetmiş beşinci qırımtatarı oldı. Суд никак не учел наши доводы по поводу недопустимости доказательств, потому что то, как они были собраны, явно не соответствует букве закона Российской Федерации. Qorçalayıcı ve Rustem Emirüseinov de qabaatlavnen razı degil. O, bugün işğalciler çıqarğan qararğa şikâyet bergen insanlarğa qoşulacaq. Bir kişilik narazılıqnıñ iştirakçileri Qırımnıñ Yuqarı rus mahkemesine şikâyet arizalarını berdiler. Эти суды являются судилищем над над народом с целью заставить его замолчать, запугать, чтобы в дальнейшем народ не выражал своего мнения. Сегодня собрался весь Крым, те люди, которые неравнодушны остались к тому, что происходит у нас в Крыму. И все они руководствовались своими конституционными правами. Пусть они знают, что мы просто так не успокоимся и будем биться до последнего стука сердца. Bu insanlar on sekizinci dekabr kününi mahkeme künü dep hatırlaylar, çünki o künü işğalciler qırımtatarlarğa nisbeten 80 mahkeme oturışını tayinledi. Bütün maküm etilgen qırımtatarlarğa para cezaları belgilendi. Bir kişilik narazılıqnıñ daa beş iştirakçisi mahkeme qararını bekley. Olarnıñ işleri yanvar ayında baqılacaq. Umumen para cezasınıñ miqdarı bir million rublege yaqınlaştı. Qırım aq qorçalayıcıları para toplav aktsiyasını ilân etti. Сегодня Крымская солидарность объявляет второй крымский марафон по погашению этого штрафа, поскольку мы считаем, что это не проблема этих людей, это не проблема индивидов, которые вышли на этот пикет, поскольку эти люди, они были гласом народа. Эти люди, которые вышли показать все свои чувства, показать свое несогласие от лица всего народа. Ukraina ana toprağında da Qırımnıñ aq qorçalayıcı areketi para toplav marafonı başlattı. Lâqayt olmağanlarını eñ azı 5 grivna yollamağa muracaat eteler. Можливо, хтось буде вважати, що не треба сплачувати гроші Росії. Але це гроші ніщо в порівнянні з тим, що за допомогою цих громадських активістів світ бачить та фіксує порушення прав людей. Oktâbrniñ 14-nde yarımadanıñ çoqusı köşelerinde bir kişilik narazılıqlar keçti. Böyle etip, qırımtatarlar işğalcilerniñ qanunsız areketlerine narazılıqlarını kösterdi. Aktsiya iştirakçileri Qırımnıñ esas yollarınıñ kenarlarına qırımtatarları terrorist degil yazılı şiarlarnen çıqqan edi. Sabrina Asanova, Zaman, ATR. 26 fevral davasında qabaatlayıcı ükümi üçünci kere deñiştirile. Ahtem Çiygoz 2014 senesi fevralniñ 26-sında olğan kütleviy qalabalıqlarnıñ teşkilâtçısı dep adlandırıla. Bunı fevral 26 davası oturışında işğalci prokuror seslendirgen. Bu ise fevral 26 davasınıñ ketişatına tesir eter dep bildire advokat Edem Semedlâyev. В отношении э, Чийгоза Ахтема приговор вступил в законную силу, приговор от 11 сентября. И все, что в этом приговоре судом было установлено, э, соответственно, оно будет э, иметь доказательства и в нашем деле. Следующее заседание назначили на 11 января. В принципе, уже всех допросили. Если дополнений ни у кого не будет, то следующая стадия будет прение. Meclis reisiniñ muavini Ahtem Çiygoz aytqanına köre işğalciler onıñ üküminden soñ 26 fevral davasınıñ qabaatlanuvını deñiştirecegi beklenilgen edi dey. Приобщено было с целью, чтобы уже вот э, фактически обвинение э, в достаточной части уже было э, как бы подтверждено. Если бы было бы намерение там по мне или по э, Ас, э, Али Асанову, Дегерменджи Мустафе, было бы намерение каким-то образом проявить некую такую гуманность либо лояльность, то не приобщали бы ложь, не приобщали бы к делу фальшивые э, некие разбирательства неких других судов, так называемых, İşğal etilgen Qırımda repressiyalarğa qarşı küreş Kreml esirleriniñ al-vaziyeti ve advokatlarınıñ cevapsız qalğan muracaatları. Bu mevzular Qırım birdemliginiñ toplaşuvında muzakere etildi. Tedbirge Qırımtatar milliy areketiniñ veteranları, Meclis vekilleri, siyasiy mabüslerniñ advokatları ve soy-sopları keldi. Tafsilâtlıca levhamızda tarif etile. Toplaşuv adet üzre duadan başladı. Kelgenler Qırım esirleri ve sağlıqları içün dua etti. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Kün-künden Qırımda Kreml reineleriniñ sayısı arta. Advokatlar er kesni qorçalap olamay. Bu sebepten cemaat qorçalayıcısı olmağa istegenler qoşulmağa başladı. Poyavilas novaya prosloyka, novaya, skajem, da, tselıy otdel v narode, eto grajdanskiye zaşçitniki. I eto oçen polojitelnaya dinamika. Mı perestali sidet doma i načali vıhodit i zayavlât o svoyem mnenii publiçno. Drugoye delo, çto mı vse ubedilis, çto neobhodimo produmıvat, kak eto delat daleye, çtobı ne stanovitsâ jertvami etogo gosudarstva. FSB uydurğan para talap etüv davasınıñ mabüslerine kerekli tibbiy yardım kösterilmey. Qırımtatar milliy areketiniñ veteranları Bekir Degermenci ve Asan Çapuh ağır aldalar. Pri pomощи тех preparatov, kotorıye byli peredany, peredany, ya zameçu, imenno rodstvennikami Asan-ağa, ego sostoyaniye zdorovya poka, nu vot, priderjivayut v takom sostoyanii, çtoby ono prosto ne uhudşilos. Ya, naprimer, vezde zayavlâyu, neujeli vam v etom dele nedostatoçno togo, çto Veciye Kaşka uje umerla? To est vam eşço nujnı trupı, eşço nujnı lüdi, kotorıye umerli v etom ugolovnom dele? Advokat Emil Kurbedinovnıñ bildirgenine köre, vefat etken Veciye Kaşkanıñ ailesi de bu davada aq qorçalayıcılarnıñ yardımına muhtac. Eto doljen bıt advokat, kotorıy konkretno budet zanimatsya smertyu, obstoyatelstvami smerti Veciye apte. Neobhodima oçen obyomnaya rabota po linii grajdanskogo prava. To est zdes nujno iskovoye zayavleniye o vzıskanии s dolga vot s etogo turka, kotorıy napisal jalobu. Bu, işğal etilgen Qırımda terrorist olaraq mahküm etilgen ve esas Ukrainada göñülliler mukâfatınen taqdirlengen Marlen Asanovnıñ ömür arqadaşı Ayşe Asanova. Eto vıbor naroda. I ya etu premiyu vot prinyala segodnâ i skazala, da, ya vosprinimayu, eto krik duşi naroda, eto pozıv naroda vlastyam, vlastyam, da, o tom, çto moy muj ne yavlâyetsâ terroristom. Bu sefer tedbirge Ukrain medeniyet merkeziniñ vekilleri de keldi. Olar siyasiy mabüslerniñ balalarına tatlı ketirip, qol tutqanını bildirdiler. Mı zagalom pidtrimuyemo vaşu robotu, hoçemo doluçıtısâ do neyi. Mı protı areştiv, mı protı togo, şço z'yavılosâ v Krımu take yavıще, yak politvyâzni. Riana Aliyeva, Zaman, ATR. Qırımda 84 yaşında olğan Mesut Reşitov vefat etti. O, Qurultaynıñ Teftiş komissiyasınıñ azası Aziz Reşitov ve Qalay-Azovska mektebiniñ müdiri Nariman Reşitovnıñ babasıdır. Cenaze yarın Aqmescit rayonında Novoandreyevka köyünde saat on birde çıqarılacaq. Yaltanıñ işğalci mahkemesi ukrain faali Larisa Kitayskayağa eki yıl şartlı apis cezasını belgiledi. Onı içtimaiy ağlarda ruslarğa qarşı nefret duyğularını bildirgeni içün qabaatlı olaraq tanıdılar. Bunı Qırım aq qorçalayıcı gruppası bildire. Faal endi Yaltanı eki yıl devamında terk etip olamaycaq eken. Kitayskaya FSB tarafından keçken sene yazda yaqalanğan edi. Dairesinde tintüv ötkerildi. Qırımlı, yarımada sakinlerini qorquzmaq içün oña qarşı iş uydurılğan, dey. Ukrain diversantları davası boyunca yaqalanğan Yevgeniy Panov SİZOda fevralniñ doquzına qadar qalacaq. Qırımnıñ Yuqarı Rus mahkemesi onıñ advokatı Sergey Legostov bergen şikâyetni qanaatlendirmedi. Onıñ sözlerine köre, Panov şimdi dava materiallarınen tanış ola. Panov keçken sene avgustnıñ başında Qırımnıñ memuriy sıñırı yanında yaqalanğan edi. Onı diversiya azırlay edi dep qabaatlaylar. Hotelos bı obratit vnimaniye na neudovletvoritelnuyu rabotu administratsii SİZO, kotoraya s 22 dekabrâ po nastoyaşçeye vremâ ne vruçila Panovu kopii apelâtsionnih jalob. On normalno sebâ çuvstvuet, znakomitsâ s materialami dela. 22 dekabrâ k nemu ne dopustili svâşçennoslujitelâ, vladıku Klimenta, kotorıy ranее neodnokratno poseşçal ego têt-a-têt v следственных kabinetah. Eto naruşaet pravo Panova provodit obrâdı na ispovedь. Vladimir Putinge bayramlıq olmağan bahşışlar Kiyev merkezinde cemaat birleşmesiniñ faalleri Rusiye prezidentine mahsus bahşışlar yolladılar. Qutuğa Qırımda insan aqları bozulğanınen bağlı vesiqalarnı toplap, Hreşçatik soqağında olğan poçta bölügine alıp kettiler. Alıcı olaraq Rusiye prezidenti qayd etildi. 149 kere zorbalıq areketleri, 39 kere insanlarnıñ ğayıp oluvı ve 76 kere taqip etilüv areketleri. Bu Qırım işğal etilgen soñ Krımsos teşkilât aq qorçalayıcılarınıñ resmiy malümatları. Задокументовані порушення прав людини, задокументовані факти дискримінації, наприклад, кримських татар, мусульман або представників Київського патріархату. Merkeziy poçta yanında halqara cemaat teşkilâtlarınıñ faalleri Qırımda insan aqları bozuluvı boyunca bütün malümatlarnı toplap, Kremlge yollamaq içün toplandı. Aktsiya називається Несвяткові подарунки для Володимира Путіна, тому що в Криму кожного року, як під ялинку, так і кожного дня Російська Федерація, наприклад, сьогодні знову відбувався обшук, вони кладуть таку, такі собі символічні для них подарунки кримським татарам, українцям під ялинку, під будинок, будь-де. І відповідно ми вирішили сьогодні перед цими новорічними святами подарувати такий собі подарунок, щоб Російська Федерація, сам Володимир Путін ознайомився з тим, що вони роблять. Bir sepege qolda olğan bütün belli malümatını toplap poçtağa alıp kettiler. Faaller Qırımda insan aqları bozuluvı boyunca toplanılğan 5 kilo çekiminde malümatını yaqın vaqıtta Kremlde alırlar dep inanalar. Dmitro Kuçer, Asan Eminov, Zaman, ATR. Kreml mabuslerine mektüp yazuv aktsiyası başlandı. Onı endi dörtünci kere keçireler. Teşkilâtçılar bildirgenine köre, mektüpler vastasınen mabuslerge yañı yıl arfesinde quvanç bağışlamağa isteyler. Mektüp yazmağa talapları da seslendirildi, o rus tilinde yazılmalı, siyasetnen bağlı fikirler olmamaq kerek, konvert ise üstünde mabuslerniñ adı, soyadı, baba adı ve doğğan yılı yazılmalı. Rusiye apsinde şimdi altmıştan ziyade Ukraina vatandaşı esir olaraq tutula. Це для нього великий сигнал, що от є заради чого боротися, є заради чого жити, і ніяк ні на які сделки со слідствием не йти. І другий момент це коли а, значить, керівництво СІЗО або керівництво колонії для тих, хто вже засуджений, бачить, скільки листів і скільки уваги до цього політв'язня, але його вже не закатують, а, до нього вже будуть ставити, ставитися з більшою увагою, і вони будуть розуміти, що ця людина знаходиться під увагою. Но в эти дни, когда вокруг праздники, когда люди особенно задумываются о том, что происходит в их жизни и а, ищут какие-то, ну, скажем, скажем так, моменты надежды, какие-то светлые, радостные моменты, а, то это особенно важно отправить живое письмо, которое получит человек, в котором будут теплые слова поддержки. Как писал Олег Сенцов, в момент, когда его вот последний раз этапировали, ему просто вручили два, два мешка писем. И он практически всю, э, всю дорогу по этапу он читал эти письма, грелся в них, радовался. Dekabrniñ 27-sinde esirlerniñ almaştıruvı beklenile. Rusiye terroristleri tutqan ukrain esirleri yarın azat etilmeli. Bu aqta Kiyev, Kreml ve Lugansk ve Donetsk vilâyetleriniñ işğal etilgen topraqlarınıñ reberlerinen añlaştı. 74 Ukrainanıñ azat etilmesi beklenile. Ukraina tarafı ise 306 terrorist ve Rusiye arbiyini teslim etecek. Al-azırda Lugansk ve Donetsk vilâyetleriniñ işğal etilgen topraqlarında 160 ukrainalı esir olaraq qala. Це була дуже виснажлива, дуже професійна з нашого боку боротьба за, за кожного. Вірю, що вона завтра принесе результати. І я дуже дякую, що ці важкі часи ви з гідністю вірили в українську державу, вірили в нашу спільну боротьбу, яка точно завершиться перемогою. Üç tilde şiirler, yır ve tercime al Kiyevdeki Qırım evinde Bekir Çoban-zadeniñ hatırasına edebiyat aqşamı olıp keçti. O, qırımtatar ve azerbaycan gençlerini birleştirdi. Bekir Çoban-zade türkiy halqlarnıñ tillerini ögrengen edi. Bekir Çoban-zadeniñ hatıra aqşamı Qırım evinde qırımtatar, ukrain ve azerbaycan gençlerini topladı. Meşur qırımtatar türkşınası ilmiy ve icadiy miras qaldırdı. O, türk halqlarınıñ tilleri ve edebiyatlarını tedqiq etip, özü de şiirler yaza edi. Bez tebe, kohana, pid nebom çujım Zagınuv bı ya odınak pilğrım. İ türsku tut movu, i pisnyu tatar ya çuyu. Dlâ mene vona yak božestvenıy dar. Этот человек за свою относительно недолгую жизнь, он действительно сделал очень много, он выпустил порядка 150 научных работ, и эти работы, они охватывают не только Крым, Азербайджан, они выходят за пределы этих государств. Он внес неоценимый вклад в развитие тюркологии вообще на постсоветском пространстве. Bekir Çoban-zade 44 yaşında olğanda idam etildi. Stalin repressiyaları alim olğanına baqmadı. O, Baku universitetiniñ professorı olıp, apske alındı ve işkencelerge oğrap, 1937 senesi öldürildi. Kiyevde onıñ hatıra aqşamını QHub platforması ve Ukrainadaki Azerbaycan gençleriniñ birligi teşkil ettiler. Варто нагадати нашій молоді про те, що людина, яка весь свій час, все своє життя присвятила знанням, має бути добрим та гарним прикладом для молоді, яка зараз знаходиться в Києві та в Криму. Canıq cırlar cırlaysızmı, Gizli-gizli cılaysızmı? Köklerge tap yetken tavlar, Cılağan, zikr etken tavlar. Bekir Çoban-zadeniñ hatıra aqşamında Meclis reisi Refat Çubarov bu insannıñ halqı içün rolüni büyügen soñ añlağanını hatırlay. Nastali такі часи, коли ми повертаємо свою історію, цей короткість чи терміновість цього повернення, більш глибоке пізнання вже цілком залежить від нас. Yaşlarnıñ esas vazifesi, yañı tarihnı yazmaq ve medeniy mirasnı saqlap arttırmaqtır. Meclis reisiniñ muavini Ahtem Çiygoz bundan emindir. İnsan oqumlı ola bilir, amma oqumlıq o birinci özüñ içün. Bay ola bilirsiñ, amma baylıq başta bir sen içün. Amma eger de em baylığıñ, em oqumlış olğanıñ milletke çalışsa, soñ millet işte böyle belli insanlarımıznıñ kibi hatırlar. Teşkilâtçılarnıñ aytqanlarına köre, qırımtatar, azerbaycan ve ukrain gençleriniñ edebiyat aqşamları devam etecek. Kelecek körüşüvler baarde olması mümkün. Margarita Potapova, Eldar İsmatov, Zaman, ATR. Kiyevde balalar içün Tilde birlik aktsiyası ötkerildi. Balalar evlerinde yürek şeklinde kâğıtlarğa Qırımnı aks etken sözlerini yazıp ketirdiler. Olar arasında azatlıq, mustaqillik, işğal, Vatan kibi sözler bar edi. Aktsiya Ukraina ana toprağında yaşağan onlarnen balalar iştirak etti. Er bir iştirakçige qırımtatar masallar kitabı berildi. Merasimni Ukraina informatsion siyaseti nazirligi ve Meclis teşkil etti. Men yazdım Serbek ve men onı yazdım bek, niçün men bilem, tezden Qırım olacaq serbek. Мы выбрали такие слова, Millet, Vatan, Qırım. Эти слова мне напоминают Крым. У меня там бабушка живет, сестры, братья. Вот. Я выбрала именно эти слова. Эту я делала, эту мой брат, а эту мама. Мета цієї акції привернути увагу до Криму, привернути увагу до мови. А назвали ми цю акцію Tilde birlik. Саме в мові є єдність, тому що навіть тут проживає в Києві чи будь-якому іншому місті України, розмовляючи кримськотатарською мовою, ми є кримські татари, тому що без цього нашої ідентичності не буде. Qırım ailesi Yañı yıl masalını kösterdi. Bu merkezge balalar tek ana tilini ve edebiyatnı ögrenmek içün degil de, numayışlar köstermek içün de keldiler. Bayramğa olar bir qaç ay azırlıq kördi. Bu bayramğa menim kim davet etti? Qav-qav-qav, işitmeyim. Sarman dostum, meraba! Merabañız, balalar! Men davetname aldım. Ayaz dede, sen yüresiñ ne yerlerde? Çoqtan seni. bekleymiz. Aya, deñiz, aya, deñiz. Здесь в зале выступали самые близкие для нас люди. Это наши дети, наши преподаватели. Для нас это вот родина. Qırım ailesi – это у нас крымская родина, которая объединяет. Мы сроднились, и для нас это, даже каждая встреча для нас праздник. Bizim balalarımız ocalarnen beraber böyle bir tantanalı programma azırladılar. Güzel oyunlar, güzel şiirler, böyle bir masal oldı. I ve müim bu episi qırımtatar tilinde oldı. Buna pek quvanamız biz, buna pek quvanalar ana-babalar. Qırımtatar milletini çeşit yerlerde añlatmaq, bildirmek içün çoq hızmet ettiler. İnşallah, böyle sanalar Qırımda olacaq, o vaqıt daa devam eter. Bu daqqada Netice programması soñuna keldi. Epiñizge hayırlı aqşamlar tileyim. Daima ATR ile oluñız. Körüşkence.